Apangsi kardom karbenglong nili puthot wang tolo nali tum kilang bom matika chinghona ya channel karbiti 2.0 YouTube channel along nali tum la screen along thekpon long ikpo lapen pini video puthak bang nali tum thumbnail mate title long stami thekpon long ikpo la son thak thak sinili labang so video long stami thiek pe nali tum phan nang than pachini pon ikpo lapen pini bang nili video recording ni apor asap so kadore joksi nili video bang recording mate la face recording bang nili un edalos stami nali tum phan la pula screen along kar BTH YouTube channel logo la pen arjana piklang pen stamina li tampan nili video na wan pig lo la pen pina ana video dulo dag labang so YouTube channel long ka upload la sinali tum kenang so da video do ta mine la pen lang dam igon la pen check dam igon nali tum son soni kenang so da video do kokta thek asipini video aputhak le thiek ben chithan pononang la bang so channel long jong sinang li tum nang ka homri mi pulta kaching hon pen subscribe ko la pela dung het bela jan tadui takna litum berpon ik denon tangte pada de pin pen pin ni labang so video putagle lang ponanang la pen thiek pen chithan ponanang la pen pachu nili labang so puthak stame upload ik alo la pen pen ana bang phu bang pitame apply dun putai lo la pen jogdun ik putai lo la pen scheme men banale tum dak Pragyan Bharati lason lo Napenda exam bang HS final ke pass atum si apply dun long chodi napenda council bang nalitum AHSEC napenda percentage kenang bang 60% about student la HS ke pass atum 60% ke long atum si la bang so scheme bang dak apply dun long chot pala pen year bang dak pining aning kan ke pass abang phu mate abang phitum si apply dun long ekpo lapen organism bang da government of Assam lapen application process bang anidin nang than pon iglo dak pen online process si ke apply du nei lapen award da content ki pipon bang scooty si pipon no lapen dak start date bang ke non bang dak not applicable pese tok pon lapen dak jut pon elo ke apply adet bang ke lapen non nili nali tumphan tak thiek pen than pon ikpon lapen puthot nili dan than pon ikpo Pragyan Bharati Scooty scheme details laba name of scheme bang dak Pragyan Bharati scheme lapen year of launch bang 2020 20 aning kan sedak ke launch pon lo nali tum dak thek pon long igi lapen total number of awareness 35,800 student naman people lo lapen name of organization bang dak government of Assam lo lapen eligibility bang a girl student who have scored 60% about and boy student who have scored 70% or about in higher secondary examination 2022 under AHSEC lalo nanitum dag boys tum han bang dak 70 mate 75% an kelong atum sidak apply dun longpo lapen girls tum bang ke dak 60% kelong abang phiat tumsi dak apply dun long yang lamang eligibility bangke la pen pen an tumang apply dun pot haila la pen kachini tum atum ane la pen award content bange scooty petrol la pen electric scooty dak pipon po la pen distribution date of award bang dak 30 November pen si chengpon iglo la pen as a percentage report 29,748 girls student la pen boys tumang 6,052 laan dak long pon po scooty bangke Assam arlo lo la bangke nani tum dak thek pon po girls tum han bangke 29,748 girls tum do la pen boys tum bang dak 6,052 laan dak do pon la pen dak district wise distribution schedule nani tum non phani non piklang pon ikpo parni simulam dak kiron bangke nani tum dak thek pon lo name of district Kamrup pensikiron pon paprang lo Kamrup 30 November November 2022 arni bang Kamrup long ron pon lo lapen Kamrup metro long teng sivera det lo lapen Nalbari long teng sivera det lo lapen Darang district long daging sivera lo labang sodet se dakiron pon aselo lapen Nogong Morigao lapen Dibrugarh long bang kedak pini atumi pen sidak kiron pon kecheng lo 8 December 2022 lapen Borpeta Dhemaji Hojai lapen la kli long bangke tim pen sidak kiron pon lapen Tinsukia bangke pini pen sidak ron pon 9
December 2022 lapen Chirang Sipsakor Kokrajhar Golpara Chiraideo lapen Bazili dagbangke pinisi update si dak ron pon ekpo nang litum thek monlong ekpo lapen Karbi Anglong bang mantu lapolte latanili non napiklang pon ekpo lapen Tamulpur Majuli Udalguri lason thak Karbi Anglong la ke thom bangke Tamulpur Majuli lapen dak Udalguri bangke dak penap siron pon thupo lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Jorhat Sunitpur Biswanath Biswanath laan bangke dak 11 arnisi dak pen dak ron pon ikpon alitum dak thek pon long igi screen along Karbi Anglong dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Jorhat Sunitpur Biswanath an bangke dak la December 11 arnisi dak ron pon ikpo Scooty bangke lapen puthot nalitum dak thek pon long thu ikpo Dima Hasau lapen Karimgan lapen Baksa Kachar Hailakandi laan bangke tak 12 ni siron pon lapen Golaghat Dubri lapen Lakhimpur bangke Golaghat bang 13 lapen Dubri bang 15 lapen Lakhimpur bang 17 ni si long pon ekpo lapen kadok kawe la Karbi Anglong ar lopen kilong dunia bang phua bang phitum mata nilihin pen choro iglo lapen dak tok dalang lapen kai planning labang scheme puthak bang anali tum phandak nang than pon iglo apranga video long kan li lapen non list bang ani li long ave jong se list bang ni li long do puloten li long puloten am phiklang ekpo la pini ani sam kalte pena molam nali tum thek monoi kumama amen sike doma kawe mal labang ke lapen puthot nali tum phani li dak nam phiklang pon ekpo distribution schedule lapen dan notification ki pipon tado lapen non distribution schedule banili na piklang pon ekpon ali tumafan lapen la keronar ni lapen kaduka vialam stameda SMS a language pen simate Assamese alam pen se okhom alam pen se dak tok pon du ik nang litum thek pon longi nilita la an bangke Assamese bang nili la an pore thego e mate lang thego e lasike lang thega tum du Assamese medium pen bilong atum bang asap susta pure thegi mine mate lang thegi mine lapen ni lidang son nang piklang pon pon ali tum han la screen along dak tok bang ki du ni lital ane thek thedat la si dak Karbi Anglong dak tok pon dak 11 December 2022 la son se tok pon lapen lai long bang ni li tok la chilang thek thedat lo copy pine ki tok pon stamila ni li eng son son ya ki joy bang ni li dak chilang thek sap so bang ke lapen la son thak sing sivet lo nali tum dak thek pon long igi lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pon dak tok pon koso dim ne kedu West Karbi Anglong na Puchim Karbi Anglong punek purop ne la bang ni dita thek the dalo nang tum dak pon lang pon igon lak Assamese ka pore thek tum nang tum dak lang pon igon la kironi atarik ngate adet dak du ik thailo nang tum lang pon igon asini lathi hek update nawan pilo nang tum phan lapen kaduk kawe stame not bahini stame chini puthailo lapen nang tum kan mana bangso video share un share igon lapen pache thang igon lapen kai flight dun tang tum an bang long ikpo labang so Scooty bangke pinso tame arloso tame dak bange long dun ikpo tangte nili labang so mo alis jong se nili long update nang lepol tan nali tum phanili nang sen ikpo lapen nang litum stame lang iglong poko mama amensi kidoma tangte pinia video long mal ansing ton jog jedat pod domi thakme kadukawe karbiti 2.0 YouTube channel ke lang arado on pastame nili hen pen kardom